Hello, hello. Tulaitak bang gen nuam ei hiam cih leh Lamka thupiang maw, kibuai mahmah, buaite buai mahmah in ah hi maw. Tua hi ciangin kuate buai ei hiam cih leh a minam a it Zomite mah kibuai hi maw. Hih tengah tua buaina bulpi pen zong in a tel zong mi tam mahmah dih hi, ahi zongin ah hih lah i mipi i telpak dina malte tawh kibuai ci ong hi maw. Ahi zongin i awging taktak ah mal aw kiza lo in ah i Thahdo kampau ci dih maw, Kuki kampau ci dih maw, tua pen kiza zaw hi maw. Tutak ciangin i muh tek dih ah flag maw, tua khawng ong khesuk o, ka khutin zong ka tawm kei dih, ka khe tawh ka cil dih cih khawng maw, cih zong kiza tek hi. Tua i tak ciangin hih tengah tua kampau pen i malte kampau ong hi nawn lo ahih ciangin ah hih pen i lamdang mi khempeuh in kisa hi maw. Tua hi ciangin nu le pa tenna, damlo tenna i phawk dia bang kisam ei hiam cih leh tulaitak a ihmu thei lo zong tam dia, lungtang hat lote bangin zong a lungtang uh thusia bekbek a kizak tak ciangin ah i buai mahmah, lau mahmah, ihmu ngam lo dih hi. Pawlkhatte bang koi la gal ka tai tam maw cih zong a gelgel om khin dih hi maw. Tua hi ciangin hih tengah ka Zomipihte in ah Israel suan le khakte in i phawk dih Zomite in ah bang kisamsa kei hiam cih leh lau din peuhmah in ngaihsun kei un, ahi zongin lau kei un cih nadin zong hi thei tuan lo a, lau lua un cih nadin zong hi thei tuan lo hi dih hi. Bang hangin lau nadin ngaihsun kei un ong ci kei hiam cih leh 96, 97 lai in ah Kukiten Zomite a thah toh lai in maw, tua in Zomiten pen tupi thau bek tawh na na tawi in ah gal na do liangliang in ah, ahi zongin amau Zomi teng thah gaih dih a cih lai in Zomi teng a that gaih zo na le that gaih zo lo mate. Tua hi tak ciangah that gaih zo lo ahi ciangah Zomite pen i a tawpah amau zong min ong nei to in ah, tu bangin ong hi in ah, galkap kinei in ah ong hi to hi. Tua hi tak ciangin ah i hih thute khong i et toh tak ciangin ah bangmah galvan i neih loh lai in zong tupi thau le tem khawng bek tawh i om liangliang lai a ong kithah toh lai in zong that gaih zo lo ahih leh, tun Zomite dinmun pen bang dinmun tung ta i hiam cih pen zong i phawk mahmah dih khat pen i kong gen nop manin ah i thu ong gen pak hi ing maw. Tua hi tak ciangin kei zong gen nuam sam keng in, ahi zongin gen loh theih loh ahi tak ciangin ah in tun kum 2023 maw le tua pan a 22 pan, 23, 23 pan a tu i Meitei gal kibuai in ah Meiteite na bang ci hiam cih leh i Kukite thah gaih dih cih kammal ong hi ta hi maw. Tua i gen ma in i Zomite in i phawk dih a, i Zomi galkapte ZRA, ZRO, ZRA i gen ciangah ZRO khawng a kihel gaihsa i veken tua mana kong lawh daudau, kong lawh daudau lohna a hang pen ZRA kong cih leh a bulpi i dan a bulpi a kong ngaihsut mana tua manin kong gen ziau hi maw. I a kibang hi maw, Zomi thautawi khempeuh ZRO ahi zongah a kibang hi. Tua hi tak ciangin kei min ong kilo kei sia ci zong om kha mai dih hi, ahi zongin no min ong kilo lo hi lo in ah Zomi i cih nak leh Zomi galkap i cih nak leh Zomi a dih a thautawi khempeuh pen a kihel gai khin hi maw. Tua hi ciangin Zomiten Kawlgam a omten zong pen a nuam mahmah zong om dih hi. Hih teng a nuam dih kua ei hiam cih leh Rep Kap ci ei a, tua zong lo thei cian kang e, tua Pa le Thangdongte pawl, Lawkta cihte pawl pen ZRA a gen se ngitngiatte ahi tak ciangin ah Lamka thupiang bang a muh ciang nuam mahmah dih uh ci-in ah kei zong i kei i mihing ngaihsutna tawh kong gel hi maw. Tua hi tak ciangin note na phawk dih uh a bang kisam ei hiam cih leh Zomiten i PDF ong kipawlkhawm in ah ZRA te Zomite that dih a, Zomi galkap teng khempeuh that dih a, vut le vai suah dih a, nam 17 lam bang mi nam tampi takin ong luhto lai in ah a that zo gai hiam cih pen Zomiten a thakin phawk ni. Tua hi tak ciangin i Hiah Manipur a Zomite hong kithah dih in 96, 76 pan, 76 pan kipan ci ni maw, tua in ah i hong that gai zo hiam? Tua hi leh PDF teng khempeuh kipawl in ah i hih ZRA te vut le vai suah dingin hong kuanto in a vekin vut le vai a suah zo hiam cih zong ngaihsun ni maw. Tua hi tak ciangin ah ngaihsun zo lo ahih leh tua Manipur a Meiteite le i singtang mite i buaina pen singtang mi khempeuh hi lo in ah Kukite tawh hi maw. Kukite thah gaih dih cih hong hi in ah, ahi zongin Kuki lak panin ah Taiyinta ei Zosuan khempeuh zong a kua Hmar ahi zonga, Zomi ahi zonga, a kua kua ahi zonga, Vaiphei ahi zonga, a kihel gai hi maw. Tua hi tak ciangin i ei area tek pen hung leng a hoih dih hi in, ahi zong en ei area tek hung lo in ah i sanggam Kukite na a nan zawh loh tak ciangin a kuate ko ei hiam cih leh a kohte na va hung in a hun zawh uh tak ciangin ah amau zong lungdam in ah ni nih ni thum khawng lungdam thu gen hi maw. Ahi hang a kal lakah Zomite flag deihte ci-in ah i flag tawh Zomite tungah hong buaisak zel hi maw. Tua hi tak ciangin hi tangah i gen nopna ahi Kukite pen a kigensia hi lo in amau pen lungdamna thei thei lo e, mangngilh pahpah mai. In keimah banga amau zong Kukite in zong mangngilh pahpah hi maw. Tu ahi ciangin ah amau zong pen i a hehpih huai mahmah nam khat hong hi. Tua hi ciangin a mangngilh pahpah manin tua Hmarte tawh i buaina ah bang hangin Kukite hong kihel thei hiam cih zong pen a ngaihsut huai lian mahmah khat hi. Tua hi tak ciangin Zomite na itna cih takin nei hi. Siampite in bang ci hiam cih leh siampite paunak in ah i phuisamna i cih pen i mi khempeuh piak theih hi lo hi ci. I piak nop khempeuh piak theih hi lo hi ci. Bang hang hiam cih leh zun suak hi ci. Tua hi ciangah mi hoih sa in i piakpiak, i piakpiak le min a thudon lo in ah zun tui dawn in zun a i thakhak zel dan a zun suak cihna hong hi ta hi maw. Ama sepna dih munah sem nawn lo in ah tua phuisamna gatha pen i ong dau ta cih nopna ong hi maw. Tua hi tak ciangin en pen i sanggam Kukite na ong thum in maisak zel, maisak zel, maisak zel, maisak zel, bangzah vei kimaisak khin a, bangzah vei amau ong thum e de, kei zong thei tuan sam keng e, ahi zongin makaite in thei vak hangin maw. Tua hi ciangin i kei bang din ka kituat cianga pen i amau huhna ngen le pen e tua tunga tua ci ahi tak ciangin a i ong gentehna sasi bang ong tak liang kei ua le pen ahi kei a le amau en gal lel din amau ong hung vong ci a le amau mawtaw tawh ong sam din a, a mawtaw sap teng khempeuh, sathau bei khempeuh amau a kizang gai di. Amau ong sik gai di ci ni maw. Sathau bei khempeuh ong sik gai di, mawtaw a siat le amau ong bawlsak di cih pen sisan takna tawh letmat a thuh kei ua le sai suai, i sai a thuh kei ua le pen kei bang kuan di a tuat lo hing. Bang hang hiam cih le amau pen lungdamna mangngilh pahpah khong ahi ve. Tua hi ciang a mangngilh pahpah lohna di a pen i Zomite in zong i phawk pawl hi. Tua hi tak ciangin Zomite kana itna a nei pen leitung bup a ki-om lo ahi ve. Zomite bek mah hi maw. Tua hi tak ciangin Kukite in ong ngai kei mah ta le zong Zomite in ong na khat cianga hehpih huai sa in va hung zel, va hung zel ahi zong amau mangngilh pahpah e. Tua hi cianga mihing i mangngilh pahpah tak cianga khatna gentehna ong thudon lo hi cin i heh zong suak thei mai e ve. Ahi zongin Zomite heh suak loin huhna ngen le nuam pah pempam in a va kihung zel maw. Tua hi tak ciang i mipih i sanggam en pen tel lua, Zomite in tel lua, itna pen Zomite in diktakin nei i hih cianga va hung zel in ahi zonga Kukite in phawk thei mahmah lo. Diktakin gen ni ci leng tutung Hmar tawh buai ahih leh Kukite kam a kiza lo di tawh kibang ahi ve. Ahi zongin amau kam i zak tak cianga lamdang sa ka hi ve. Bang hangin Israel gama Rabbi om mah napin Rabbi tena thu hilh lo. Gentehna a hianga amau a hilh theih lohna hang pen hih tenga Kuki tena pen dong lo, dong lo uh ahih ciang amau thu a hilh theihna di zong om kik lo. Aina hin a sana uh a tua ahih tak cianga Israel gama Rabbi tena thu a hilh theihna di uh a hih Manipur a Kuki tena thu a dot uh zong ngai. Amau tua dotna mel zong thei nawn lo ahih cianga mangthang tai. Tua ahih ciang Zomi tena dena i gen mah banga gatha i cih pen, phuisamna i cih pen mi i ong ngen khempeuh, ong thum khempeuh i piak cianga zun suak a cih mah banga maisak denden na hi uh ciang uh a tua pen zun a suak ta hi maw. Tua hi tak ciangin Zomite na i telsiam mahmah dih. Tu laitaka i Kawlgam pana ZRA a dodo laite na na phawk dih a, hih na do uh ciangin a ZRA te Zomite in thupha kingah pan ahi ve. Bang hang hiam cih leh a do om loin ZRA te bangci Zomite bangci khantoh theih dih maw. Tua hi tak cianga i 76 lai-a Manipur buai in Zomite bangci suahtak. Tu tak cianga Kawlgam ah ZRA teng vut le vai suah dih a nam tampi na kuan lai-in Zomi galkapte bangci suahtak mate. Tua pen a dodote na a thakin na phawk dih kong deihsak mahmah na hi maw. Tua hi tak ciangin Zomite i cih pen maw i thuneu lo hi. Amau itna nei ahi cia tua mana Pasian in ompih. Mi a itte Pasian in ompih. Na theisiam na uh a, tua hi mana bang hang hiam cih leh mi gilo le mipha tungah Pasian in a kibanga ni le kha aksi tangsak ahi manin a, Zomite in zong a thumte tungah kimaisak zel in a hehpih zel in tu in kisangsang ahi manin tua thupha pen Pasian in hehpih ahi tak cianga Zomite tuni ciang donga leitung bupa a minthang Zomite hong suakto ta hi maw. I a LL a koko thangdongte pawl maw. Online a khempeuh ten mu lel uh te mate. Tua hi tak ciangin a i no i gensiatna tawh pen Zomite a puk zo dih hi le pen 70 kum in a Zomi teng om nawn lo dih ahi ve, kithat gai khen dih. Ahi zonga 7, 6 kum a kithat gai zo lo ahih leh min galvan hoih nono tawh tawi a va that zo gai lo ahih leh tun pen ngaihsun pha ni maw. Tua hi tak ciangin a thangdongte pawl zong hi i ripkep ci maw le bang e le kei zong lo siam kei ngei tua pate pawl zong ngaihsun pha mahmah un maw. Hin loktate pawl pen ngaihsun pha mahmah un. Zomi pen hi zahna do ua le pen amau i hoihna pen ong khang semsem dih cihna hi Topa thupha hi maw. Mihing pen a do om lo a hi thei lo. Tua hi mana sia le pha i tel theih nading a bangci Satan in a, Pasian in a huan laizanga singkung ong koih mate. Satan pen vanzat a ong zang in a, Satan in gul ong zang cih dan hi maw. Tua hi tak cianga i Zomite i hoih lohna a kipuah phat theih nading a pen hih thangdongte pawl a gen siasia teng pawl pen ong zang in a, no i Khristian dan le pen Satan mizatte ci dih nei ve ua mate. Cih bang dan hi. Ahi zongin a tua pana Zomite in zong kipuah phatna na tampi tak mu dih e. Tua zong Topa thupha hi maw. Mihing pen ong kipah tawitawi le hi kisa in kipaikhial zaw. Ong kigen siatsiat a le na kisa mah napi in ahi zongin khanlawhna kinei zaw hi. Tua hi tak ciangin tu laitaka Kawlgam panin a India Zomite a awi mahmah teng in a na lungsim uh i na kikem un maw. Bang hang hiam cih le Pasian min tawh kong gen hi. Zomite na gen siatsiat lai ua le nidang ciang na tu na tate tungah tua van gik pen ong kisuahkhia dih hi maw. Tua hi ciangin 76 lai-a Manipur a Zomite kua tengin kuaten thah sawm i a tamzaw i genna a Kukiten thah sawm cih hi ven maw. Tua hi le Manipur ong buai tak ciang Meiteiten kuate thah sawm, Zomite ci lo, Malte ci lo ahi ve, Kukite ci ahi ve. Kukite cih ciang i veka zong kipa veve i amau mi pen khentel theih nei lo ahi cianga ei zong kipa veve, ei omna teka en huh dih. Tua hi cianga tua kum 2023 pana ci diak deuh se mai ni, Meiteiten Kukite a thah sawmna pen 76 kuma Zomite a thah gaih sawmna uh tua phuba pen Pasian in a kum 2023 pana Meiteite tungah tungsakin Kukite a thah gaih sawmna uh a hang phuba a la hi kenteh kuan ci thei dih mate. I phawk hak dih a maw. Tua hi tak ciangin tua pen kum bangzah ong ki hi ei hiam cih le kum 47 lam bang lut ta dih ahi ven. I na na tuat leu cin ka nan siam ten maw. Tua Zomite Kukiten ong thah gaih sawm phuba pen tun Meiteiten a Kukite tungah ong tunsakna hi kenteh kici thei lo ahi ve. Tua hi ciang Zomiten ei i gal hi lo mah napi in ei zong a mi ong khen lo din ei zong hih dih uh ahi cia, ahi mana Zomiten zong a kinang hin tua amau gal pen Zomiten a kidopih a kinanpihpih ahi ve Zomite in. Tua i phuak kha tam maw, ken hih thu pen sut nuam khol lo e maw. Tua hi tak ciang i buai luat tak cianga a kigen hi. Hih i gen tak ciang Kukite a kigen sia hi lo in a, a kiphawk ding uh deihsakna hi. Bang hang hiam cih leh amau Kuki sung panin a Pasian thu a sang mahmah Rabbi pen mi om mawk ahi ve. Mi bangzah e hiam maw khawng om ta ahi ve le. In, Mizo gam bang independent ci bang i yazi i independent ei a di pana independent mah suak ta ahi ve Mizo gam zong maw. Tua hi tak cianga tua pana Israel a tungte Rabbi pen bangzah e hiam maw khawng om ahi ve. A tam luat kei a le nih val hong om khol lo mai di ve Mizo pan. A ianga Kuki pana Rabbi pen mi bangzah om e hiam cih leh na sim leu cin na tam zaw mai di ve. Cih bang dan hin Pasian in zong thupha pia in a thupha a piak hanga amau galvan bang hangin Kukiten galvan hoih nono hong neihna pen bang hangin koi pan hong nei e hiam cih leh tua pana huhna hong paikhia a amau galvan hong nei uh ahi ve. Zomite ahih leh pen i sum kidong in a kikaikhawm khawm in tua tawh galvan a kikaikhawm a Zomite in a neih hi in a, a gam a minam hukna di ahi. Tua hi cianga Zomite pen i theih di a koi ah namdang area ah si ngei lo ahi. A hiang namdangte bang hangin Zomite gamah hong gentehna Kawlgam bang CNA te bang hangin Zogam ah hong si sese. Tedim gam khawng, Tonzang gam khawng a mante a ngaihsut huai mahmah hi ve. Tua hi tak cianga i Zomite na Kawlgam pana tu laitak Manipur buai a lungdam mahmah ten nidang ciangin a no zong phuba ni bangzah hong tung di pen na ciamteh vo maw. Manipur Zomite a kithah di 76 pana tua 47 Kukite kithah di pen kum 47 a Pasian in phuba a tungsak ta ci leng zong kikhial lo hi. Tua hi tak ciangin tua Zomite a dodote tungah phuba pen Pasian in hong la kik veve mai di hi. Hong la kenteh kici thei lo hi, ci zaw ni maw, hong la kenteh kici thei lo hi. Tua hi tak ciang Zomite in i pilvang mahmah hi. Bang kisam e hiam cih leh tu laitak Lamka khua sungah koi la galtai di kei hiam ci-a teksiate numei naupang dipkua ihmu thei lote na phawk dih uh. Na lau peuhmah kei un. Bang hang hiam cih Zomite lamah Pasian, lei le van a bawl Pasian om hi maw. Jesu om lo, lei le van a bawl Pasian om hi. Bang hang hiam cih Jesu in Kalvari mualah a mawhna maisak in na galte it un ci ahi ve. Zomite in pen i galte a nangte Israel suan le khakte i hih manin a, i galte a nangte i hih manin a, Pasian in Zomi a susia nuamte khut sung panin a Zomite honkhia den cih pen 76 Kawlgam PDF tengin a i ZRA te vut le vai suah diang kuanna thute na ngaihsun leucin lau nawn kei un maw. Zomite in pen van zong kicing nei e maw. In van kicing nei ahi zongin a galtamna hangin a galtamna, galkap tamna hangin gal kizo lo. Lungsim kihualna tawh gal kizo zaw ahih manin a Zomite i kithutuah di a, i gam i mipihte Pasian in hong kep nadingin a thau tawi lo khempeuh in a, galvan tawi lo khempeuh in thungetna tawh Zomite in a thakin thu ngen ni ci-in a tha kipia nuam ing. Tua ahih ciangin veng tuamtuam ah sai neite in a, mizawng tagahte in a, nisim ah an nek di leitawmte a din a na sai uh, na kalhcip kei unla, na hong kiukiau unla, a deihte na leisak un. Bang hang hiam cih leh gilkialte kingakna pen sumbuk ahih manin neih khumkhum tawh lei diang pai a sai hong kikhak ciang a nei lote a din kigen thei lo mahmah hi maw. Tua ahih ciangin zatui sai le an saite bang pen i an deihte tuni sai kikhak cih hi loin na leisak un maw cih pen a thakin tha kipia nuam hang. Bang hang hiam cih leh nuamtakin ihmu un. Thungetna i cih pen Zomite i thungetna pen lian mahmah hi maw. Tua hi tak ciangin Zomite lamah Pasian hong pan theih nadingin a ki-itna, i ki-itnate khahsuah kei ni. Tua hi ciangin tu laitak i buaipih Hmar le Kuki ahi zongin a, i Zomite na it ni. Bang hang hiam cih leh lawi in zong ama area ah lawi dang lut khuan pia loin a sikkhak mah bangin ah Zomite in i area sungah thautawi hong lut peuhmah i khah khong loh ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah ahi zongin a kisai lo peuh i khoih khak loh dingin ah Zomite in i hanciam ni. Bang hang hiam cih leh ei pen Israel suan le khak Zomite i hih mah bangin nam lian a Pasian in hong lamsang khin zo hi. Tua hi tak ciangin ah Zomite in a thakin hanciam ni. Tua hi ciangin i galte thautawi lo khat pen i ahi zongin ah va hih kei ni. Bang hang hiam cih leh i nuntakna bang kisam ei hiam cih leh hih i buaina pen bangci do leng, bangci kalsuan leng i mipi, i gam, i lei, i area hung zo ding cih pen thungetna tawh kalsuan in ah mipite in zong hanciam ni. Tua hi ciangin hong kuan a langte zong a lungsim uh a kiphawk theih nadingin e, Kukite in zong i tuate hangin ko zong a suakta ka hi ve vua le cih pen a kiphawk kik theih nadingun ahi zongin ah hih lah mawh maisakna i cih pen maisak denden Zomite in tam na neih luat uh ciangin ah zun suak ahih manin ah i no zong nong pilvan mahmah ding uh. Hong kithum khempeuh maisak tak maw, maisak tak lo, siluan tak maw, siluan tak lo cih khawng pen Zomite in zong i phawk ding maw. Hong thum khempeuh pen maisak mah ding ahi zong koici maisak ding, sisan ciam ding maw cih zong i gelphat mahmah kul ta hi. Zomite a thakin i khanglo ni. In kideihsak luat manin ah i a lang a lang in ah i dinmun i kiphawk tek ding. In i langten zong amau in a nan zawh loh ciang kuate a sap e hiam cih zong a phawk ding uh kisam hi. Tua hi ciangin bang hangin Zomite neihsa flag tawh mihing kibuai denden e hiam cih Zomite in ah i neihsa pen en it i hih tak ciangin ah i itna kizui in mite in simmawhna in hong nei hi. Hi mah taleh tua pen i gualzawhna ding a Pasian in ah Zomite tungah hoih a sak pen ah Zomite in kikumkhawm a hih thu hong piangkhia ahih manin i omna peuhpeuh ah i minam le i flag pen mangngilh kei ni. Zomite in lungdam ei maw.